Suck it, Colm. Bhí cuasaí maol, róbhil. Ach, bhí is tí rúndíomhar mhór an téal a réiteach. Is mé rúndíomhar atá réiteach an ribh se, ach, tá seo casta. Susie, tá do go tháinig bualadh? Den is fiacla. Ó ifre. Ceann eile. Cibhid fiacla tágos? OK, Susie, déan sin. Tug ag mise airad a gachail a rucht. Mars gná. Alla héad a farseach a Colm bó. Gléad thornád a chuat ar madan. Peach suas é sin, glan suas seo, tug an díal rud sin amach as do bhéal. Pops. Gcónaí leis na ordathe. Ní raibh sé riamhsásalam. Ach, bhí sé broúil asam nóair dairglam sa scrúdú blachtrachta. Dort mamla mé, nóair bhí sé tain. Tá sé có broúil as ar a Colm bó. Ba ceart teacht agus sí leis. Sámhchodladh le Colm Breathnach. Tá an tú inis, hí is fuam. Mar clún na bíon ag sataldirt. Mise de bhacha, os sa ceann, blianta de ua, dom fricka. Grá, nar bhas hana, dom cíapa. Tá an tú a mearóada. Ní hiag fáis, maitharí. Bhí sin sa Róm, ach bedsa anseo I dheag. Is malachtar mé, ná dúirt riamh leat. Sámhchodladh iad.